Nesa mae gyda ni Hedydd, mae fe wedi cael ei gomisiynu hefyd, a mae fe'n gyfarwyddwr o Ddyffryn Nantlle, sy'n hoffi bod yn greadigol mewn lot o feysydd gwahanol, yn cynnwys ysgrifennu. Fe ddaeth yr haul i fyny eto fel disgwyl, yn drifflith drafflith rhywsut y tro hwn gyda ti yn y byd. Ac yna, o'r cryd fe dyfaist, blaguro a prifio ac ymestyn dros ddyddiau a blynyddoedd, yn camu o un i'r llall gan ddysgu a datblygu dy enaid pitw pwysig. Degawd a hanner yn ddiweddarach yn farn unigryw, yn lygaid unigolyn ar fywyd. Fe gymais dy fyd a'i ffurfio fel clai gan mae chdi oedd bia'r dewis. Ac wrth o'r esgyrn dy arddegau fe dorchais dy lewis gan sylwi ar dy fyd yn fflachio a cracio i uffern, yn gweiddi a sgrechian gan redeg lawr y stryd, y dynion yn ei siwtia'n rhwygo'i cnefin gan symud ymlaen i'r arian newydd. Penderfynais di herio'r lladdau gan mae chdi oedd bia'r dewis. I godi dy lais, di ddyma'r trais drwy dy dafod, a dyma ti'n chwilio am ateb i newid y byd a helpu'r claf o'i wely i sefyll unwaith eto. Feindiais dy ateb mewn adseinio dy baradwys, drwy ymladd am degwch, drwy wella a dyfrio o cnydau gwan. Dyma dy ateb i roi y bai gan mae chdi oedd bia'r dewis. Erbyn hyn, 2 ar 15 mlynedd ar y byd, a wedi darganfod nad wyt ti'n rhydd i'w newid, gan fod profiadau heb henaint ar ei ben ddim yn werthfawr meddan nhw, gan mae ei byd nhw yw'r un maen nhw'n treisio a pleidleisio i gadw mewn cadwyni. Meddan nhw fod ein byd ni mond yn fyd i'r rhai gan mae nhw bia'r dewis. Ar fachlyd plentyndod fe ddaeth gwawr newydd. Am unwaith, gobaith i'r pridd a mod a droediwn bob diwrnod, a lle roedd gwawdio nawr gwanwyn i'n barn a'n gwerthoedd. I greu y byd rydym eisiau ei fabwysiadu, a'i ddal yn dyner a balch. Sicrhau fod y dioddefaint yn llai gan mae ni bia'r dewis.